Kedamtang Therepo niphai 21 arni Karbi People's Hall Taralangso along kedo Karbi Film Society asai hem along KSA asamaiphu Chandra Sing Kro arideng pen bongkrok arnam pu pidunsi Chok Langko pu kachelai alam arjan amohor kenep pangcheng ponlo. Bangso ingnek meme kapachelai alam arjan kabonda ponji aphan KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang asopi Sermirso Ronghangpi amen pen kapangni Sermirso Production pensi Chok Langko pu kapachelai lam arjan ke bonda ponpo. Bangso alam arjan aphan director Longsing Ingti, lam arjan ketok abangphu mate script ketok abangphu lake Hori Timung, Baba Chocho pusi alangliphan kachethang titi lapen Bidya Sing Teron, Chakra lapen Sika Terangpi Kamang atum pensi cheparjan ponpo. Chok Langko a director mate pachalai abang Longsing Ingti pen pherangke atum aphan nangkepachinidun ateng ke, bangso alam arjan ke non abang ke kechengsi episode lo lapen ladak angdeng dothubompo. Bangso alam arjan un-an pen ke Taralangso angkang alongsi mohor kenep kapachetangji aphansi bor-i ponlo. Lapen kechengsi angkung abang ke Dongkamukam along kapadoji ingdeng 30 Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi alongsi kangpudunji aphan chesik ponlo pusi ningje. Kardom, nelitum la Sermirso Production ahin pen Funny Comedy pu alam arjan nelitum sap kasamse pon dui. Lapen te non un do te nelitum Lammet Amei ahut ta ingpu pon chomji pu alam do. Episode, episode ya si nelitum klemji. Kangnek han pen ladak kangnek han along nelitum along nangcherapdun abang ke neli pen chenglok, Chakra ta doji, Kamang doji, lapen te Baba Chocho, labang ke Hori Timung. Alanglitum pen chelangsi nelitum labangso Sermirso Production ahin pen Funny Comedy pu asap klemchom. Tamane episode, episode ajat si nelitum klem ponpo. Lapen te penang an episode nelitum paklang ponji. Labangso Sermirso Production ahin pen. Non la kecheng episode ke minute ko-an doji? Kecheng episode nelitum kecheng ponji labang ke la jitun ke Lammet Amei nanglele angko abang ke nelitum 45 minutes aphansi target en ponbom. Un do te hoitu 45 minutes, nahole te la adha ghonta, laso angbong, 30 minutes angbong. Laso angbong si nelitum Funny Comedy abang ke rat atum aphan kangnek han mi. Laso abang paklang pon-ikpo. Chok Langko lam arjan along kapangnek meme ketheknei atumsi kacheparjanji apot langme-oji. Kangnek lake okpran aphan mesen. Lasi kangnek ahanmi alam arjan kabonda aphuthak akiro pajirlo pusi KSA asamaiphu Chandra Sing Kro pen thanpon. Sermirso Cine Production Funny Comedy ahin pen kapatir pipon Chokdet Langko. Chok Lang. Oh, Chok Langko pu alam arjan kasonse ponji aphan pini mohor kenep kecheng nanglo. Lasi labangso mohor kenep kecheng, mate mohor along nang cheparjan abang pen labangso Chok Langko pu alam arjan abang ke kangnek ahanmi ason. Isi comedian film, short film si atum sonse ponji. Si ladak Longsing, Bidya Teron, Sika, mate Bhim, Chakra, Kamang pen chenglok Hori Timung atum si cheparjanji. Si labangso alam arjan along cheparjan kangnek ahanmi, kapangnek meme ketheknei atum lo apot mesenji pusi neli abang matha. News report, Karbi Anglong Live.